Из салот яхар, цох фу аргдар? Пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукхагӀа салот даьхар шух, кхоана доагӀаргдолча къемат дийнахьа сона гаргагӀа хургва шух. Цун мажлис сона гаргагӀа хургья, аьннад пайхамара. Ваьш вай дукхагӀа салот доахе, салотагахьа йоккха къайле я. Из салот доахача хана пайхамара бӀаргагу вай. Вай салот доахача хана пайхамара бӀаргагу вай. Цудухьа салот дукхагӀа даха, шоаш аьттув мел ба мовлат бетта хьадукха де, пӀаьраска дийнахьа хьадукха де, кхыйолча хана чухь салот дахар дукха де. Жайнашка йоах цхьа къамаьл да. Нах вӀаший къамаьл деш хиларах тарра, наьха дегаш вӀаший къамаьл ду шоана, йоах. Наьха дегаш вӀаший къамаьл ду. Наха мажлисе Ӏохайшача, хийла вӀалла цо хӀама хьа ца йоахе, цхьа дег цун чам тӀабодаш хул-кх, адамий дегаш, бусалба наьха дегаш вӀаший къамаьл деш да шоана, йоах. Ӏа пайхамара салот доахе, хьа догги пайхамара догги вӀаший къамаьл деш да хьона, йоах. Дала цу пайхамара дукха салот даха, мовлат деша, из пайхамар дукха веза, цо леладаь хӀама хьаэца, из дӀадахьа Дала товфикъ лолда вайна.